vangbom dambomlo. Bonsitame 2022 aningkan alangli Rajen Timung Central along Treasurer, alangli neliphan koson kopu pene nangbai rop roplo, anke neli ta ludundetlo, lasi alang abang pulo, party along keklem sitame pok dokok apot, piso eso dokok apot, varsai klem nangji pu alamlo, amatsi neli aso asa business ta klembom, lake mempo hanso pen danglok ason ason lang lahai ta monit atum nangchini. Lasi laso angbong abang neli ta ram rong pen sitame apoisa abangke 6 lakhs pidetlo jo. Lasi laso 6 lakhs pidet pen aphi abangke neli prank kachehang ajoine si alangli abangke neliphan la-an arni ta side nangkukuri aphansi alang abang lason akam klemdetlo. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklangtung, nelitum 6 lakhs agreement alo ke jo. Lasi laso 6 lakhs kachehang ahut abang alang abang kosonlo, neli Lumbajong along kam klem siksak daklo. Alang abangke kosonsi kesung pen pakaji ante alang abangke prank chitu jok pori akam si klemlo. Lasi penang an arjir dinglen pen neli central team atum aphan ta pachinilo je lapu ke chokchedet dei, apot ke chingsai nangji, pen ke chethan chimum nangji, jongsi party pangtang lang pulote pu alamsi neli birta pilo. Vice President aphan ta, pen ke General Secretary aphan ta, lason thakthaksi Organizer Secretary aphan ta neli lahai birta ke pilo. Lasi alanglitum abangke non abangke pipe ya de pusitame neli a-records do, lasi halahai kadokave a-records abangke neli la-an paklangte tame isivet a-record abangke paklangpo, lake Kursing Timung, July 27, 2023 aningkan neli alangliphan kachiningri abangke mo press meet dokok na. Lasi laso press meet dode ako abangke chingki chingvai nang pulo. Seta pini arni neliphan dalal ta ho, amo vangve ta ho, pini ason ason nangkarbok abangke alanglitum jongsi party pangtang nang pute alanglitum pi apotsi serious an edet. Lalo, lasi GS, VP lahai atum aphan ta neli ketok alo do. Lasi ketok alo do, pachini alo do, lasi lason pulote keklem asongja pen ke kapangtang jirlo pherlo amonit kangtang rat arjap the aphansi keturi akam klem apot labangke chingsai nangji pulo. Kroi vangvedetlo. Lasi kedamtang abangke keso pen ajok alangli abangke party choji nanglangledet pu. Sitame neli la hala keso poisa nangpipedet nanglangdundedet le neli kipudam kali, bonsitame laso internal matter abangke solve sedet pu alamsi neli pupiklo. Bonsitame alangtum arju thekthedet ajoine si pini neliphan kedamtang CM atum nangrap ajoine neli alang CM atum aphan kachoro alamsi neliphan nangkarbok BJP dunjui. Sitame neli pulo, dundelang, dundelang, nangtum nangchingki pute chokji pu sitame bang nangchingki kedetlo. Lasi neli lata Rajen Timung aphan neli pilo, je ne keso. Lasi ning duk meme nangtum APHLC atum bangjok ta nanghumri re, poisa le kethe kali, bonsitame nangtum party klemrap ke sodet ke chiklo jon pho ke kopi pusi nang visit jedet. Lasi neli rat aphan pachini kangtung abangke neli le, neli ajat atum pulo jongjong pu, neli jongjong kali, jongsi neli jongjong pulote nanglitum kedamtang Haflong along nanglitum meeting kedam, ultra bus ke neli methang avedetsi ajo 6000 neli lahai ta record do, 6000 neli mobile loan pen kipisi payment kipi. Te jongsi neli poisa jongjong pute komane chivoijui sang pinangji, komane jangthu dorde pinangji pute neli poisa nepok jongjong ma, party kapangtangji aphan neli ko-anlo bor-i. Nanglitum ko-anlo kerung kerek ahut tame ko-anlo pene cherap relang. Pen ke son thakthaksi kedamtang shortage pu, poster ta shortage. Ladak sponsor neli methang men marlo. Election campaign ahut tame laso poster dodedet emergency pu neli methang poisa pensi chiprint si neli hala pu ahin kam klemlo. Lasi la-an keklem amonit aphansi non abangke alangtum abang nangchinine, komat amonit ne, arpu ave pu. Lahai ta neli arni kemesen ta vang nang arpu do ave, keklem kedam ason an apot ta central atum chini, lahai a-video, photo, lahai keklem kedam ason an tame record do, lasi alangtum abangke chini nangji apotlo. Lalo, lasi La-an ta kalilang, Rajen Timung pen neliphan nangketoi kam langdun tha ya tha pu arnivang si a-record do jo, 500, 1000, 2000. Pen ke Kuki arong, Saibol, ladak don hanso san nang pu dak ta 50,000 nangpechingthang abang lo. Non ta witness do, a-proof do. A-witness ta alangli Samson Teron, Secretary of Law, lalo. Lasi Samson Teron ta neli chiklo, aphrang jirpo mesen tame chiklo 5 keso ahut ta alang ta vangvedetlo. Lasi kopi kechokche doma chethan nang chimum nang pusitame alangtum vang ahe, Rajen Timung aphan pu ahe, Rajen Timung aphan ningje ahe. Lasi pini neli party cho ta Rajen Timung ajoine alangli keklem kedam kechokche ajoine neli chingvai nang pusitame alang kroi central atum ta ardi nangpidundedet lalo. Kedamtang, kopilo pute kedamtang election ahut tame avedet tame JI sir abang fund release lo. Tame neta inut klem abangphu, kom se kom alang abangke jangthu kethai kethai aphan ne nangpi nangji pulo, lata nangpipe ne pupe. Strong room kedo tame ko-an lo, lasi lahai apot anta message central along kelo apot anta dola pi apotsi alangtum nanglangdundedet. Lasi alangli akehai Bikram Hanse aphan ta neli pilo. Actual, this was message to all the central team. Halaso ta kachiningri do neli. Lasi EVM along kedo lahai keton pen ke, kehon. Lahai ke kom se kom alangtum ta nanglangdun nangji apotlo si la-an arni tame neli pupe. Alangtum ning chiruji pen ke alangtum vangji mene pu alam lo sitame neli along nanghumri re pen ke vang ta vangve. Anke neliphan ke alang Rajen Timung ajoine ne, kopi ajoine ne, neliphan non abangke totally, kopilo pute party pen pakat nang pu alam si alangtum abangke dokoklo. Kali pulote la-an arni kopi apotlo, komantu aningkan lo, July 2023. Pi apotsi laso apot abang chingvai un-edet. Tumi tumi dik le neli press meet kedo kali. Mo press meet dokok nang pu alam lo. Lasi lahai abangke nanglitum rat atum ta chini nangpo, neli methang jongjong aphan le kaningje kali. Lasi kedamtang keklem ason akam an sitame neli apor keme ahut, apor kedo ahut neli paklang thai. Arnisi pulo arpu ave, laso apot ta neli paklangji, arpu do ave. Pen ke arnisi havar kehat a women wing atum ta neliphan nangchini pu kertang apot tang dei. Ahok ahok chinilo ke kertang apot alangli abang ne supu keso. Keso ke ne ke lahai alam ave sitame ke keso kesung alongsi neli ke party kepangtangsi cherapbom sitame nanglitum komane nangkepinkhat pen ningje noi pu abangke chokche, jongsi chetokji te vangoi. Youth wing atum ta, women wing atum ta, central atum ta vangoi, chetok nang ha kecheng pen kejut, keklem kedam along neli kopisi kechokche. Vangoi, chetok nang, chepu nang. Nanglitum leadership pulote responsible nangtumsi che-en nangji. Non neliphan puke nang leadership a responsible che-en-e pu nephan nangpu. Tame neli si che-en-e ma nanglitumsi che-en-e. Lahelo lasi sob record do thai neli bonsitame nanglitum aphan nangthanlo mo apor ke lason kechokche pusitame nanglitum kroikre lasi. Non neli main kipuji abangke neli pini party pen ke che-olo, lapen ke laso party ke ne anuttin aphan ke kahingno pudamde, inut banghini kechokche ajoine si party abangke terdetlo. Tame laso keter aphan kechami aphan ke jokta bor-i, lahelo neli rat atum aphan kipu kangtung ba. Abangke labangke laso atangka kipi abangke lake a-date ta dolo, arni ta dolo, daksi dolaplo. A-date abangke 2022 December achiklo. 2022 December achiklo. Lalo. Anke party ke kedukdet a-party apot kerung kerek alok pen ke reng un-e apot ke eson bak ke kam klem nangji, episo eso ta do, anke party aphan ta klem longpo pu alam pensi neli ta ning mesen apot ahoklo bang ta itum ta dukdet a-party, regional party pangtang nangji apot klem rapet te ne ta cholongpo, alang ta chingthur rapetpo pu kamatha ajoine si neli bang pidetlo. Ramrong sitame pidetlo, sitame halaso kachehang ahut abangke alang abangke neliphan kapasiksak akam si klemronglo, lalo. Laso ke Rajen Timung alangli ke APHLC treasurer lo. Anparke alang ke Lumbajong along kedamtang ex candidate lo APHLC pen kethur. Pen ke alang ke CC a-president ta lo, lapen ke LA a-secretary ta lo. Ko-an aphan tangka kipi ke? Kipi ke 6 lakhs, ladak tok anglo 6 lakhs atangka lo. Laso alam abangke laso agreement alo ponsi President sir along ta damlo, lasi alangli methang matha pulo, neli ke lutdunde, neliphan ta nangpulo, totlun pen suri 10 nangli income po, neli along invest duntha sir pu alamsi ningjelo. Sitame JI sir abang ya thekser reser apot, o neli along tangka ave apot invest dun muve pu alangli nangchethaklo. Diphu LA pen lottery kepathu pu la. Ideology ta penang an me, penang an hingno pen ke kachari leadership ta non suppose central team, banghini bangthom det le central team pu kali. Lasi penang an Karbi Anglong East West aplang pulote dak pen ta penang an area constituency pen ta do nangji apotlo. Sitame inut banghini a-leadership pensi JI sir aphan kepon keja pu abangke, JI sir ke ahok mesen tahai bang tame arta ta nangdolo, thinking power, health issue lahai ta dolo hai, lasi lahai abangke reasoning pame pulote neli langdam pulote ningthe avelo. Athema alang abangke ahokpet tahai tame next ke komatlo, lalo. Nangli resignation letter parideng dam-iklo ma? Neli paridengde, lasi abangke dengdelo. Arnisi malom ta kat nangnelo pu alamsi nangpulo he. Pen ke penang an atum ta nangpulo je, dotha pu alamsi nangpulo he. Sitame halaso dotha alam abangke komat aphansi ne thrasi. Jongsi laso alam aphuthak nangchingvai ave pute ne ko-ansi kam klem, ne ko-ansi cherap-i, amoilu ave lalo he. Amatsi ene ta nangdengdelo, lasi neli laso a-media hoi pensi neli resign abangke pilo. Pini nangli resignation chipidet pen kaprek asong along kachep. Neli laso abangke neli inutvet jongjong kamatha pulote neli aphrang pensi dunjuji. Bonsitame neli along ta inut banghini kedo, pen ke neli along ta jirpi jirpo donrap do, pen ke kekroi arat do, pen ke kedamtang neli kam klem lahai atum ta ning chethe pen penang an adim pahailo. Lasi halahai atum pen ta chingki chethan chimum nangji. Si halatum ta keme kechok rat alongsi do apot rat pen chingki chimum pensi kroi pulote nelitum ke non kachari along pusitame jongsi alangtum welcome pen ke isi kachechak do pute nelitum do-an arat sitame nelitum chepe-ok dunji aphansi nelitum matha ponpo. BJP along. Lalo. Sa isi alam arjing. Ene central team pen ke alangphan kachini, arongso atum ta chini, pen ke tebok terai atum ta chini, alang lenden pen keklem kedam a-ot penang an chokche. Ene monit mesen tahai kachingki chethan kangnek kecho abangke tahai tame main abang relationship abang alang penang an chephalangno kedolo. Central team atum ta chinilo laso aphuthak abangke. Lasi laso ateng lo puna APHLC ke aphrang dam tang-ilo ke lo puna. Lasi neli kamatha ateng pulote alang jongsi ning chirire chekarla le pulote, ya, aphrang kedamji aphan abang sungkrunglo laso ateng pulote.